Fantastyske dei hawwe we achter de rêch. Moai waar, goede opkomst. Ja, prachtich. 10e edysje fan Dokkum Open Air. Meie we dat ien fan de suksesfolsten neame? Ja, ik tink kwa organisaasje en besoekers dat it best wol in suksesfolle edysje naam mei wurde. Wy ha no in pear dagen hjir meirûn achter de skermen sjoen. Jonge, wat in wurk. Ja, no, dan sjochst it sels in kear. Hè? Fan, der binne safolle minsken yn it spier, der moat safolle gebeure. Dan hast it oer hoareka, dan hast it oer programmearring, dan hast it oer iten, camping, alle fasiliteiten. Ja, in soad wurk. Wat is foar dy it meast bysûndere, elke kear wer? Ja, dat komst toch altyd elke kear in bytsje op itselde út. En dat is gewoan om te sjen hoefolle plezier alle minsken deryn hawwe. Dat motivearret my it meast om dit te dwaan. Mar sa'n festival en sa tichtby, ideaal. En de hoefolste kear is dit no dat jim hjir op Dokkum Open Air stien ha? It is foar ús de twadde kear. De earste kear hiene we meidien oan, toen wiene wy ek krekt begûn as band. Oan wie dat Highway to Dokkum of sa hiette dat. En dan koest dat winne, in plakje op Dokkum Open Air. Nou, dat ha we toen wûn. Ha we hjir spile. No, en dit jier hiene we ús nije CD út. En toen seine de mannen fan Dokkum Open Air fan, no, in fette CD. En as je no in folsleine Fryske set dogge, dan kinne je miskien wol even spylje op sneon. No, ik sei, dat dogge we. Ja, dat sei je op it filmpje. Dat dogge we. Ja, dat dogge we. Ja. Alle nûmers dy't ik bespile ha, dy komme fan it nije album. It album hyt Aldgilles Soan. Dat is de soan fan Aldgilles en dy hiet Rêdbâd. Rêdbâd wie in Friese kening en dy hat besocht, en neffens ús hat er dat knap dien, oars hiene we net in plaat oer him makke, om alle Friese stammen samen te smeien tot ien Fries Ryk. En dêr sjonge we oer. Ik bin super tefreden. Ja, de omset giet goed en it is, dat is, ja, top. En it hie net kinnen sûnder al dy minsken dy't sich belangeloas ynsette, hè? Nee, en dat is wol in ding, want wy hawwe natuerlik wol faker oer hân fan sille we it noch in kear dwaan, want it is safolle wurk. Mar de lêste jierren hawwe we in hiel moai terrein krigen fan de gemeente. Dat makket it safolle makliker om alles te organisearjen. We hawwe sukke goede minsken om ús hinne, dy't elk hun eigen stikje kinne dwaan. En ja, dat makket it datst it elk jier wol wer dwaan wolst.